Cé gur am spríúil agus tatnamhacht de golóir daoine í an Nollag, ní hé sin an cás do gachtainna. Bhí fánn ar chóirlan an altaí in Nuacht Cúla4 rud ag ina dhéanamh a chudóach le páistí lóchalacha ag am Nollag. Agus mar sin, thucaigh siad nGeansaithe na Nollag a agrú ar scoil ar son na cathairneachta Bernardos. Tá gachtainna sa scoil ag chomh nGeansaithe Nollag agus ag chomh €2 slach ar son Bernardos. Buig me timp ag bolú airgid don cathairneacht a gur daoine nach bhfuil lán airgid acu a gur brontanis agus rudí den Nollag mar níl siad an ceannachtaíad. Kermid póster timp an scoil agus thuúmid timp le gabair le daoine chun Ngeansaithe ortha seach agus €2. Muna raibh Ngeansaithe Nollag ag na daltaí hena hain, ní raibh orthú dul amach go siopa agus ceann nua a cheannach. Bhí díleáin Ngeansaithe ar siúil sa scoil roimhe chun níos mó airgid a bhailú don cathairneacht. Formid Ngeansaithe sean ó daoine an scoil agus bolibhid airgid an sin. Tá 260 is dólam bailithe ach sin díorcha an díleáin beidir ba níos mó an lá seo. Caitlin Hayes, Nuacht Cúla4, Bailáthe Dia.